Kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw na ngwipyaw ai manam ngu yawng hpe shakram ai. Ya dahpawt gaw Wenyi a asi sanit ngu ai kangka ai ngu hpe bai jawm myit yu ga. Chyum mungga gaw Galati daw kaba 5 kaji 22 hpe sha anhte bai matut na la ga. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai hte matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai kangka ai ngu ai gaw anhte wenyi asi sanit rai nga ai. Kangka ai ngu ai ga si hpe e, Chyum laika kaw yu ai shaloi e, Inglik hku gaw faithfulness ngu hpe lang da ai. Myen Chyum laika kaw gaw titsa tsawng jin ngu hpe lang da ai. Ndai lang da ai hpe yu yang, sadi dung ai lam ngu hpe mahta na tsun ai lam rai nga ai. Anhte a ga hku na ndai hpe e yu ai shaloi gaw, kangka ai ngu ai ga si gaw magam bungli lawm ai lam rai nga ai. Sadi dung yang she kang kang ka i ka i ap nawng lu ai, amu galaw lu ai. Sadi n dung yang gaw kang n mai ka ai. Dai majaw gaw kangka ai ngu ai gaw sadi dung ai lam hpe hkrang shapraw ai ga si langai mi mung rai nga ai. Kangka ai ngu ai gaw Karai Kasang a shingni maka, Karai Kasang nan kangka ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw shi jaw da ai ga sadi ni hpe shi nan kang kang ka ka sadi dung ai hte hkan galaw ai ya ai lam, Chyum laika gaw anhte sharin la lu ai. Abraham hpe kasha jaw na lam tsun ai, shaning 25 du ai shaloi shadik ya ai. Kashu kasha n mai lu mat sai hpe Karai Kasang gaw lu ai chyeju jaw dat ai. Amyu kaba shatai na, ngu nna tsun ai. Ndai hpe e, Abraham a kashu kasha ni, Egutu mung e 400 ning mayam yam ai aten kaw e shabyin la nna, ndai amyu masha ni gaw Egutu mayam prat nna Hkanan mung de wa ma ai. Dai Hkanan mung e lamu ga hpe e, Abraham a kashu kasha matu mara ni hpe htani htana prat dingsa jaw na ngu ai Karai Kasang ga sadi jaw da ai lam hpe e, Yawshu a prat hta wa madu la shangun ai, shabyin ya ai Karai Kasang rai nga ai. Abraham hte Sara hpe nan a nshang kaw na hkawhkam hkaw seng law law paw pru na nga ai hte maren, hkawhkam prat kaw du wa shaloi e, shan a kashu kasha ni hta hkawhkam hkaw seng law law paw pru wa lam mu lu ai. Grau nna gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai hkawhkam kaba wa paw pru wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi nan ga sadi jaw da ai hpe e, sadi sahka kangka ai hte shadik shatup ai Karai Kasang rai nga ai. Ndai Chyum laika kaw e, Hosea a laika gaw, myihtoi Hosea gaw sadi dung kangka ai wa rai nga ai rai timung, madu jan e shawa num Gome gaw sadi run ai lam hpe e, htawng madun ai lam ndai gaw, hpa baw hpe htawng madun a ta nga jang e, Karai Kasang gaw sadi dung kangka ai Karai Kasang rai nna, Israela gaw sadi n dung ai, sadi run ai re ngu hpe e, chye na na matu, ndai mabyin byin ai lam rai nga ai. Ndai Israela amyu ni htak mat mat rai timung, Karai Kasang gaw hpa majaw sadi run mat ai ni hpe bai lakawn la, matsan dum la, mara dat ya rai nna, hpa na bai lahku a ta ngu yang, Karai Kasang shi sadi dung kangka nga lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Ndai mabyin ni hpe yu ai shaloi e, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe sadi dung kangka ai masha ni tai na hpe ra sharawng awng ai Karai Kasang rai nga ai. Ndai Chyum laika kaw e, Yoba laika daw kaba 1, kaji 1 hpe hti ai shaloi, Uza mung hta e Yoba mying ai wa langai mi nga ai, dai wa gaw dinghpring ai hte kangka ai wa rai nga nna, Karai Kasang hpe hkrit kamyin let, yubak mara hpe koi kau wu ai. Ndai Yoba a dinghpring ai lam, kangka ai lam hpe e, Karai Kasang gaw ndai kaw e, ra sharawng awng ai lam hpe e madun dan nga, shi hpe e, Satan hpe e, ndai chyam dinglik shangun ai, rai timung, ndai wa gaw sadi dung kangka ai lam hta n run mat ai hpe mu lu ai re. Dai majaw ya dai ni, anhte a asak hkrung lam hta mung Karai Kasang a man e sadi dung ai, kangka ai ngu ai lam hta anhte a asak hkrung lam hpe hkawm sa na ahkyak ai. Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta sadi dung kangka ra ai. Karai Kasang a shangun ai amu hpe anhte ding ding hpring hpring gun hpai ra ai. Anhte hkungran da ai kun nhku dum nta masha ni, tinang a hkungran num hkungran la ntsa e sadi dung kangka ra ai. Dai gaw Karai Kasang hte shaka da ai amu re ai majaw gaw, Karai Kasang a man e kangka ai amu anhte galaw ra ai. Dai hte maren, anhte hpawng de nga ai nawku hpung a ntsa hta sadi dung kangka ra ai. Hpung hte mung anhte shaka da sai re ai majaw gaw, ndai gaw kang kang ka ka rai nna nga ra ai. Anhte a mungdan a ntsa e sadi dung kang kang ka ka rai nna, anhte gaw asak hkrung nga ra ai. Ndai lam hku na Karai Kasang a man e sadi dung kangka ai masha ni byin tai hkra, anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga law, ngu nna, jahpawt na mungga hpe hpungdim da ai. Karai chyeju kaba sai.